Oras marihita, parhalado pasahaton, selama hari Minggu tu sederuas nama dohoti par mingguanon, martua ma akan naro di bagasan Tuhani, Minggu tasadarion ima namar kuar, Minggu pasapul hadaho dong Trinitatis, topik Minggu tasadarion, masuadaho diri, mamorsa silang jalan menghitung Yesus. Tapuji madebata di bagas alas ni roha, tainde homa, haleluya hari Minggu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar iton di parbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen. Dialo debata do akan najuka roha, alel dileho do asini rohana, tu akan naserek mar roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, jala parasi roha nasumurung, dipangido roham, nai mangolu jala martua hami sugut, nungar gamdalan na di bahiko, manungguli rohanami, asa hutan dahami hatuan sugut, di baheni, upaserek hami manuang rohanami mangido sihan ho,
Tele homaton din na badia itu hami, asa porsia hami, diholong ni roham di hami. Saya hutangion hami masoram, na mga poy hami ditiki para si rohaon nuaing, asa sampang hami Tuhang uluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihitesian 657. Tatangi mapati ni debata di minggu tasadarion, imapati palima hosa tupati pasapuluhon. Pati palimahon, iko pasangapom mudo na torasmu, asang martua ho, jalaleleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam diho. Pati paunopon, una ko mamunu, pati papituhon, una ko mangalakup, pati pawaluhon, unang homanako, pati pasiyahon, unang hoho olom makatidakon hata nasututu, maralohon dong ajolma. Pati pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dan jadi haliangan ni roham dong saripe ni dongamu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lumbuna, manang hodana, manang diepe ugasan di donganmu. Antorra mangidogogo mahita sia Tuhan di bata, mangulahon nambar tupati nai. Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon nambar tupati ni. Amin. Vokal grup remaja NHKBP Pondok Bambu.
Maret dia sebab de nomor 677 ayat 1 ayat obat. Tatopo tima dosa tanal godang itu adopan ni Tuhan debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala pertaluk ni roha, jalan nabasar doho, saya marpangulahi marhamida hami, dibaheni, sesesa masude dosa nami, dang adong nahung pangasaun hami dukon ni asi ni roham, hati gor na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaun hami tujolom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akan nihokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
kabegi mahata baga-baga taringot tuhasesani dosata. Alani pangalasyota do umbahina tertulang Kristus. Jalabina ni hajahatota do ibana mabugang. Ampetu ibana pisang-pisang parhitean ni hasaw nangata. Jalabina hini bugang na malumita hilala. Hasanga pemadi di bata na di ginjang. Kor NHKBP Ujung Menteng.
Marede siang bungku ende nomor 100 ayat 2 doh tolu. Hatani ribata imana tupu epistel di minggu tasadarion imana tasura di panurirang Jeremia 2 mamungkasian ayat 4 sahat tu ayat 10 tolu. Jeremia 2 mamungkasian ayat 4 sahat tu ayat 10 tolu. Tasa tajah mamarsikak soring tangihon mahatani Jehovah hamu ale pinopan ni si Jakob doh sude margani pinoparni Israel. Jaladang didok nasida di dia do Jehovah nama nugion hita ruas sian tano Mesir nama nunggu-nunggu hita di halongonan di tano natungil jala merlombang di tano hasang jala linggoman ni hamatian di tano naso binulus ni halak jala dang adong jolma maringan disi. Dang didok akan malim di dia do Jehovah jala dang ditanda akan namangara ruti patiki au jala merbalik do akap permahan sianau jala akap panurirang manurangi marhite-hite bal jala dihuton nasida do akan naso margogo mangurupi. Aing tung topot hamu ma akapulo ni halak itim jala tikir hamu disi jala suruh hamu matu kedar pamanato situ tu jala ida hamu mana dung masa si songoni disi. Longang mahamu akabanua ginjang alani i jala mano di no di tasonggo situ tu tahe ninna Tuhan Jehovah.
Ido sahatna, martua do natumangi hon hatan di debata, jalan nau pioksa. Amin. Kor ina Kamis.
Maret dihita sa buku ede ono 470 ayat 1 do ayat 2. Paubaroham tu Jehovah, paubaroham tu debata, paubaroham tu Jehovah, paubaroham tu debata. Maraposano tu Jehovah, maraposano tu debata, maraposano tu Jehovah, maraposano tu debata. Tahan tindak ko mahaporsiyaw tay, songonan hiatidak ko nidongata sa haporsiyaw di sandok portibion, rak mahita mandok, au porsiyaw di debata Jehovah, ido ama barugugun naswa dosa, natung alami doho tano, au porsiyaw di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nada tadai, imana tikuan Maria, naga begawe jatuh di parobaria, andora kau iro tuhata atau mau nagerni di pangumuman di Pilatus amin terbaca lo ibadah di hau di nasila na tua tutur namula mangulu jari patulho namanai di surgo lafudul bisyam di ibadah Jehovah amanai pargo tasah dosani isi mai mana peng amula sogo tutang mau minyalah namangulu lo namai au korsia di ton di perbadia Yarong sada huria nabaria, huria hakon kita akan nabaria. Lo tiada dosa, lo tiada amando, mula maulu sogo dari halang nama. Lo tiada dosa sudah. Amin. Kor gabungan.
diuruti dokor ama. KBG Matikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 20 Agustus 2022. Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion, ima minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis, doho tema masoadahon diri mamor san silang jala mangihut ton Yesus.
2. Pertangyangan sektor. Di hari Jumat 2 September 2022 di Patupa Huriata do Pertangyangan sektor maringanan di Garejaon turpuk jamita di enetsian Lukas 14 ayat 25 saha 33 dohot tema patar dosa luhutna di adopan ni Tuhani atong ria mahitaro tu pertangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu Warta Dewan Koinonia A. Seksi Sekolah Minggu. Pinabotohon tusude orang tua anak sekolah minggu asa mamboan iada konnaro tu ibadah sekolah minggu ala jonok nama Natal. Jala di awal bulan September 2022 on patupaon pembagian liturgi, dance, drama, puisi, songoni nang tortor. B. PA Seksi Remaja Dohot NHKBP. Di hari Sabtu 3 September 2022 mulai pukul 10 WIB sahat tuna sidung di Patupa Huriata do PA Remaja Dohot Naposo Bulung. Nats PA di Enetsian Ibrani 10 tolu ayat 5. Tema hidup penuh dengan rasa syukur. Never lack. Pelayan PA Pendeta P. Pandiangan MTH. C. Pasutri. Di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 3 sampai 4 September 2022 nanaing roh di Patupa do Retreat Pasutri maringanan di rumah sahabat keluarga Cibinong dengan tema We Time memperjuangkan kebahagiaan keluarga. Ima nani uluhon amang Ketua Dewan Koinonia. Borhat sian Garejaon pukul 7.30 WIB. Untuk pendaftaran dapat menghubungi Inang Nyonya Rodo Nainggolan Boru Saragi nomor telepon Boido Tajaha di Warta Jemaat. D. Seksi Perempuan HKBP Pondok Bambu. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 mulai pukul 6 WIB sampai dengan 10 pitu WIB, perempuan HKBP Pondok Bambu naing patupahon kebaktian Padang, maringanan di Boperta Cibubur, Aula Cut Mutia, dohot tema ngeri-ngeri sedap 3 generasi. Akana naing dohot boima menghubungi Inang Nyonya Mona Sinaga Boru Tapea, nomor telepon Boi Tajaha di Warta Jemaat. E. Seksi Lansia. Hombartu program Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa 30 September 2022 mulai pukul 10.30 WIB sahat tuna sidung di Patupado rapot dohot pemilihan pengurus Persekutuan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta periode 2022-2024 nama ringanan di Gedung Pelatihan dan Pemberdayaan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Jalan Selat Bali, Blok E 102 nomor C Sada, Kafling AL Duren Sawit. Borhat do mewakili Huriata, amang Insinyur HMP Batubara MM. Opat kunjungan gerejawi. Sadarion Minggu 20 Agustus 2022 di Parmingguon pukul sia 30 WIB rodo dongata saha porseaon imana poso bulung sian HKBP Ujung Menteng Cakung Jakarta Timur mangebati Huriata sekaligus patubegehon ende puji-pujian di Goar Nituhata. Dung sidung anon acara Parmingguonon di Patupana Poso Bulung ni Huriata do ramah tamah maringanan di aula gereja. Anggiat ma marhite-hite haroro nasida mempererat hubungan tali kasih antar na Poso Bulung. 5. Pelean Tujolo. Hobar tutikting Minggu saut naung salpu sadarion Minggu 28 Agustus 2022
papungu pelian tujolo dohita, ima tuha porluan dana pensiun HKBP dengan pengaturan sebagai berikut. Pelian parjolo, tolu kantong, kantong sada dohot 2 warna merah untuk Huria, kantong tolu warna hijau untuk DSH. Pelian paduahon, ima pelian tujolo, tuha porluon dana pensiun HKBP, atong tapasahat mai dung sidung jamita. Onom rapot tim sejarah. Di Mingguta Sadarion 28 Agustus 2022 pukul 10 sada 30 wib manangdung sidung parmingguan siang di Patupa Huriata do rapot tim sejarah HKBP Pondok Bambu. Ima pada sipon sejarah berdirinya HKBP Pondok Bambu. Alani pinangido tusude parhalado doho tim sejarah HKBP Pondok Bambu. Lumobi madihamu natua tuanami nama dapot undangan asa hadir di acara parapotoni maringanan di Garejaon. Pitu Pandidion Nabadia. Hobar tu program Nihuriata di hari Minggu tanggal 4 September 2022 di parmingguan pukul pitu wib di Patupa Huriata do Pandidian Nabadia. Pinangido tusude akana toras akana sotardidi dope iana konna asa didaftarhon matu sintua wekna masing-masing. Huhut mambuan fotokopi akte kelahiran. Jala pinangido tusude akana toras asa hadir di hari Kamis sada September 2022 pukul 10 pitu wib laho mandohoti katekisasi Pandidion Nabadia maringanan di rumah Moria. Walu ruas namar sahid. Di bagasan parsahid tondo ruas Nihuriata ima sada inang nyonya Sintua Marpaung borusiahaan nunga mulak tujabu dung piga-piga ari dirawat di rumah sakit Melia Cibubur sian sektor tolu wik 12. 2. Inang nyonya Rosida Tampu Bolon borusiahaan sedang dirawat nuaeng di RSPAD kamar bedah nomor 414 sian sektor 2 Wekwalu. Tolu Amang Daniel Tampu Bolon nunga mulak tujabu dung piga-piga ari dirawat di RSPAD sektor 2 Wekwalu. 4. Gavrila Boru Sinaga boru ni amang Sinaga inang boru hutagaol terpapar COVID isoman di rumah sian sektor tolu wik 12. Tabuan ma di bagasan tang nyata asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Sia tona sian Sinode Distrik Walu DKI Jakarta dibacakan. Tona ni Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 415 Dewalu DKI Walu 2022 Cijahon di Gareja. Mandapoton na pinar sangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite-hite Pandita Resort Manang Uluan Huria di Inganan Nabe. Tabe madihamu di bagasan goar ni debat di Tuhan ta Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di bagasan roha mauliate tu debata ama dohot lasni rohana sian Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik nani uluhoni Preses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH sinodangan ni tema Masyurupan mahamu mamorsan akana dok-doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dohot subtema marhite aturan dohot peraturan ni Huria na dumenggan dohot sentralisasi parhepengon lamar gogo HKBP pahisaton pakobasiona di era digitalisasi. Denggando mardalan Sinode Distrik I
hobar tu protokol kesehatan nidohotan ni 150 pitu halak par sinode sian 170 tolu halak ruas ni sinode distrik mamuka sian Rabu sahatro di Jumat tanggal 24 sahat 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Dipukado sinode distrik di bagasan ibadah dohot marulau nabadia jala di paujung marhite ibadah. Marhite parsuruon ni sinode godang HKBP napa ono 15 hon tahun 2020 nasalpu disakapi huriat tado naing patupahon sinode godang HKBP napa ono 10 pon di hari 24 sahat 27 Oktober 2022 laho manaringoti amandemen opat aturan dohot peraturan HKBP 2002 laos manotopon aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen opat sipakeota di HKBP ditongos induk nihuriat tado prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat si taringotan ni resort di rapot resort dohot si taringotan ni distrik di sinode distrik aka usul narosian hasil rapot resort di kompilasi distrik laos ditaringoti di sinode distrik lao membuat haputusan gabe usulan si buanon ni distrik di sinode godang HKBP nanaing roon. Marsitutu do parsinode manaringoti prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat dohot usul-usul sian gano peresot naung dikompilasi panitia sinode distrik. Tongon di sinode distrik dipasahat tim kaji sentralisasi keuangan HKBP do sosialisasi program sentralisasi keuangan HKBP. Ima sada program naib baru natar surat di prakonsep aturan dohot peraturan HKBP 2002 amandemen opat. Lao membuat akak haputusan sinode distrik dipatu pado rapot kelompok dohot rapot pleno. Akan naung ditotopon di rapot pleno lausido di siboanon di distrik tu sinode godang nanaing roon. Satolop do parsinode majakon program sentralisasi parhepengon ni HKBP naung diaturhon di prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat. Jala direkomendasihon sinode distrik tado asa dipabangkit induk ni huriata sada tim lao manakasi aka perangkat narikot di teknis pelaksanaan program sentralisasi parhepengon ni HKBP. Udutusi dipatupa sinode distrik do pamiliton tu 10 sada halak utusan sinode godang, 8 halak pendeta, dohot 3 halak naso pendeta, manggohi utusan sinode godang secara proporsional sian distrikta. Sialani aka mutasi pangkobasion di huria dohot aka ulaon. Tatangnya konma asa akan natar pilit margogo mangula ulaonna. Laos di sinode distrik do dijakon buku sipatudu harentaon ni pakobasion manang panduan keseragaman pelayanan si ulahonota di distrik hobar tu haputusan ni rapot pandita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di bulan Juli 2021 nasalpu. Songoni matona ni sinode distrik hupasahat hami tuhamu saluhutna. Tatangnya konma asa tulus mardalan dohot denggan sinode godang HKBP nanaing roh nang nasa haputusan naung ditotopon di tonga-tonga ni distrikta asa mambuan hamajuon transformasi dohot lasni roha tusan dok huriana di HKBP distrik Walu DKI Jakarta di era digitalisasi. Saya diramoti Kristus mahuriana sahat rodi ari harorona di ari parpudi. Bogor 26 Agustus 2022 tabe mardohot tangiang
atas Goarni Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH ditandatangani. 10 Parhepengon. Pelean Tuhuria 20.841.177 rupiah. Pelean tu DSH 4.166.380 rupiah. Pelean tu Pusat 408.500 rupiah. Pelean tu Distrik Walu DKI 2.074.100 rupiah. Pungu Masude 31.210.160 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguan. Sai di pasu-pasu tuhata Masude pakobasion dohot peliani. Bahen sangap dohot puji-pujian di Goarni tuhata. Korlansia.
Mare dehite siap buke de nomor piturat sepulsia jalhu tapasahat peliata. Ubege suara oh Yesus, ubege suara oh Yesus, ubege suara oh Yesus, naman Johani huton maaf, togua Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhana dalammu, asa unang-unang liluan. Upasana diriku, upasana diriku, upasana diriku, mengikutkan Yesus Tuhanku, Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhan dalammu, asa unang-unang liluan. Pagogoy mahal Tuhanku, pagogoy mahal Tuhanku, pagogoy mahal Tuhanku, lama mo saksihan na Tuhan. Oh Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhan dalammu, asa unang-unang liluan. Ubege suara oh Yesus, ubege suara oh Yesus, ubege suara oh Yesus, naman Johani huton maaf,
Damai ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturupukon di tengah-tengah ni mingguta sadarion. Imana tersurat di Evangelium Matius bidu saplonom mamukamai sian ayat 20 sada sahat roh di ayat 20 lalu. Evangelium Matius bidu saplonom mamuka sian ayat 20 sada sahat roh di ayat 20 lalu. Tapai huti hutma Allah ni'ima di patorang Yesus tua kasih siana naikol laudo ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sianaka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian siboto surat pe polai komati ibana bunuon jala panguluon di hari patoluon dungi diarahon si Petrus maibana di saritai ma ninna do asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggo pituho alai humusorma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho dia aidang di parruhauko akan nadi dibata akan nadi jolma do dungi dido Yesus ma tua kasih siana nasana giot mangihut tonau di suadahon ma dirina di porsan ma silang natu ibana di huton ma au ai nanaing paluahon hosana mangago hosa do alai naguan hosa ala niau ido najupangan ayah matong gunana di jolma nang liat portibion diomo anggo mago do todina ahama terbaik jolma bahen tubus ni todina ai naroma sugut anak ni jolmai di bagasan asangapun ni amana rap doho takka suru-suruanna dungi balasonon nama tuganub obartu na niulana na tutudo na hudohon tuhamu dang na mangai hamatian anggo diba sianakka na jongjong dison so jolo di idaro anak ni jolmai di bagasan harajaunna ido ianggo sahatna amu akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus ra dina tapai hutihut nakim majaha turpuk jamita di tengah-tengah ni mingguta sadarion pasti dohonot tak borak nai hape nagabi halak Kristen mungkin adong surah-surah ni rohatta dung tajahan nakin turbuhon borak nai habe nagabi halak Kristen manang gabi bui tubuh di suku-suku di rohatta buha tolapau dui songon halak Kristen ala songoni ma borak ni ulau ni tolapau dui lumobi mara dukta begi akka barita dia kana salpu gudang do gereja ni halak Kristen na ditutung dakolan ditutung dohonot ta ditutup gereja ni halak Kristen nadiba diorai patupa akka pertangyangan di tengah-tengah ni akka sektor adong dosa da luat ditiki makubasi hami di serengseng sawa dang bui di sektori laho patupa pertangyangan molo di patupa pe ikon na dicetak dua cara di simai dena di sima jamitana sahat tu namin
alai dang bui di edehon, dang bui di pasahat, marhite jamita acareima di bayu tihut di bagasan nahohom sahatu na selesai ibadahi. Lau songonido ra di tonga-tonga niya kapangulaon dihadirion ni halak Kristen manang nadikator pei sai di patu-pado diskriminasi tu hadirion ni halak Kristen. Manang dohonota saya dong dona pasidikon hadirion ni halak Kristen. Bahkan mungkin hidup orang Kristen itu dilecehkan. Nadiba adong do naikon marjilbab setiap hari Jumat diaka sihobasanna diaka ulaunna jumaku basi hami di dumai songonido siganup hari Jumat nang pehala Kristen ikon marjilbab nang di hotel pe ikon marjilbab diaka namulaun di sana alanido dipaingot hatan debata hita ikon adong sikap na jelas di hita. Jalaido na naing patorangon ni hatan debata di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Ahama na naing si hatahonon ni hatan debata tuhita di minggu sadarion. Na parjolo jala na rumikko di hita. Jumolo ma ikon takas di hita isedo Yesusi di hita. Harus jelas bagi kita. Siapa Yesus itu di tengah-tengah kehidupan kita? Itu harus jelas. Ikut takas doi di hita, isedo Yesus di hita. Ima nanaing dohonot tadi bagason bason. Yesus itu bagi saya dalam kehidupan saya si palua naolo manaon nahacit. Si palua yang mau menderita. Buasai komanau na hacit Yesusi. Kenapa harus menderita? Karena itulah yang menjadi persoalan ni jolma dohonot tadi bagason bason. Apa itu yang menjadi persoalannya? Masalah dosa. Jalaido naikon si pasidingon ni Yesus. Iko mate do ibana. Asamarhiti hamatiani. Digaras Yesus utang ni dosata. Jalaikon tumaon nabirnit Tuhan Yesus. Asamalua hita sian sitaonon binahen ni dosai di porsat Yesus do sude jala di bolokon Yesus do disilangi sude ikon manaon Yesus asa sai sude masalah yang paling utama dalam hidup kita. Jalan penderitaan satu-satunya yang harus dipilih Allah agar manusia dan dunia bisa diselamatkan. Alanido hamuakadongan tajahanakin di ayat 20 sadai olat nima di patorang Yesus tua kasih sianna naikol lau do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sianaka situan ni natorop sian situan ni malim nang sian si bodo surat pe polai komate ibana bunuon jala panguluon di hari patuluhon alai sogodo rohani si Petrus ubegi hatai disaritai do Yesus. Petrus menegur Yesus. Petrus tidak mau Yesus itu menderita seperti itu. Alania karena Petrus
belum mengenal sedalam-dalamnya tentang Yesus. Dan ditadai bana dope Yesus. Dia tidak tahu apa yang menjadi misi Yesus. Tutonga-tonga ni portibion. Ai sarupa do pikiran ni si Petrus. Dohot pikiran ni halak Yahudi. Ai Yesus haruslah menjadi pemimpin. Yesus itu haruslah menjadi pemimpin politik. Nanaing paluahun nasida sian penjajahan Roma. Dan bagi Petrus menderita, dibunuh adalah kehinaan. Dia tidak mau Tuhan Yesus terhina dan menderita. HP sasitongna tanpa disadari hadirion ni si Petrus nungagabe ula-ula ni si bolis si bana. Ngagabe ula-ula ni si bolis. Ai hatanai dosdo tunanaing menggagalkan rencana ni dibata dohot misi ni Yesus. Ido baina dimuruhi Yesus hadirion ni si Petrus. Laho maneho bolis gasip doho diau aidang di parruha ko akka na di debata akka na di jolmado. Dibuidu HP hadiriota gabe alak ni si bolis molo sotakas tatadda isedo Yesus di hita. Kita ini boleh menjadi alat iblis ketika kita belum mengenal siapa Yesus itu bagi kita. Ido banna dipodai Yesus hadirion niya kasisian nai dipodai nang hita namarpungun waing di tonga-tonga ni bagas joroon di dokma nasa nagiot mangihut tonau di swadahum madirina di porsan masilang natuibana di huton maau jalaido nagabe topik ni minggutta sadarion. Sianita ida hamua kadongan na hinaulongan asabui hita gabe sisian ni Yesus natikos adong ma naikon siulah honota. Ada yang harus kita lakukan ketika kita benar-benar menjadi murid Yesus. Dia mai mangihutton Yesus lapatanna rak mardalan doh Yesus. Hidup kita ini harus bergabung dengan Yesus. Disude akka pardalanan ningolutta hidup kita ini harus bergabung dengan Yesus. Ima dalan si taonon Via Dolorosa termasuk ma ikorade hita lahomanaon na porsuk alani Yesus imana paduahon napadu naparjolo napaduahon rade maswadahod diri ikorade maswadahod diri artinya mampu mengatakan tidak terhadap keinginan dan kepentingan diri sendiri demi kepentingan Tuhan Yesus. Jadi bila kita sudah mau mengikut Yesus, kita tidak lagi memiliki kepentingan diri sendiri. Tetapi seluruh hidup kita seharusnya hanya untuk melakukan kepentingan Yesus Kristus.
napatuluhon rade manuhuk silang lapatanna rade songon prajurit narade marporang mengadopi musuh jala rade dianggap songon parjahat nasumalin manuhuk silang jala olo disiksa dileai songon Yesus jala napaupaton rade aguan hosa rade mabolokon hadirion dohot hagiotna songon sahalak prajurit naolo mempertahankan sudengoluna asal ma dapat hamonangan di tengah-tengah ni negarana. Borak na yati amanginang nangakayanakon nami naposobulung. Alanido ubain na marhide turpuhon naing dohonon ni Tuhan Yesus tuhita. Molo naing hutonon muaw ni na Yesus takas maho maretong. Ido na naing dohonon ni Yesus tuhita. Molo naing tayhuton Yesus si takas mahita maretong. Ala dakya dijajihon Yesus na bibas hambatan ma ngulu niakka na mangihuton ibana. Alai songon edeniakka amatay inata lansia nakiddo dalan narahis. Jala didok maul si tutu. Alanima moloro si taonon nasongoni dakpola rikot hita melarikan diri. Tetapi harus kita hadapi. Ala kehormatan doi di hita. Molo di paluas hita manaon na hacit ala ni na mangihuton Yesus. Kita boleh membaca apa yang tertulis dalam 1 Petrus 3 ayat 14. Jelas dikatakan di sana 1 Petrus 3 ayat 14, tetapi sekalipun kamu harus menderita juga karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Sebab itu janganlah kamu takuti apa yang mereka takuti dan janganlah gentar. Nanaing dohonon ni Tuhan Yesus tu hita di bagasan bason unang adong hita Kristen yang rapuh. Jangan ada orang Kristen yang rapuh. Jangan ada di antara orang Kristen yang berbental kerupuk. Jangan ada di antara orang Kristen yang manja, yang maunya hanya yang enak-enak saja. Tetapi kita harus menjadi orang Kristen yang tangguh. Kita harus menjadi orang Kristen yang kuat. Kita harus menjadi orang Kristen yang ulet. Kita harus menjadi orang Kristen yang giat. Kita harus menjadi orang Kristen yang tahan banting. Kita harus melatih diri. Kita harus menggembleng diri terus menerus agar iman kita tetap kuat. Agar iman kita tetap teguh. Agar iman kita tetap kokoh. Agar kita seperti apa yang dikatakan anak-anak kami napa sebelum tamu kami tadi, supaya kita tetap setia untuk mengikut Yesus. Sadara naikon singotot taham makadungan nahina holongan moloi kumanaon hita alani Kristusi didok macai balgado upata. Upah kita besar.
Iduna taja hadi Rom ualu ayat 10 pitu bi. Ketika kita mau membaca Rom 8 ayat 17b, jelas dikatakan di sana molo tung dongan nahita di sitaonon gabe dongan nahita sogut nang dihasangaponna jala didok halak namartua mahita. Orang yang berbahagialah kita. Mengapa? Karena dengan bersedia menderita bersama Yesus, maka Yesus akan mengenal kita. Ketika kita mau menderita bersama Yesus, maka Yesus jelas-jelas mengenal kita. Bila kita sudah dikenal, kita akan dipersilahkan memasuki surganya. Alani mahamu kadongan nahina holongan nang salah mangatusi hita ditur pohon. Jangan membuat penderitaan menjadi tujuan. Jangan membuat penderitaan menjadi tujuan. Tetapi ingatlah, penderitaan hanyalah sebagai resiko mengikut Yesus. Lapatan nang pedidok ikom manaon unang ma ala natalului si taononi didok amata Padita Dr. Eka Dharma Putra, kita bukan yang menikmati penderitaan. Kita ini bukan yang menikmati penderitaan, bukan. Kalaupun kita katakan benar bahwa anak-anak Tuhan harus menderita karena Kristus, tetapi Yesus Kristus tidak pernah menginginkan kita mati konyol. Kristus tidak menginginkan kita supaya kita mati konyol. Karena itu Yesus berkata, hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Jangan bila sudah melihat ada tembok di depan, kita benturkan kepala kita ke situ. Itu namanya cari masalah. Kita sudah tahu ada tembok di depan kita, tetapi kita benturkan kepala kita ke di situ. Itu namanya cari masalah. Itu konyol namanya. Tetapi bila kita harus menderita karena Kristus, dikatakan tadi, pikullah salibmu. Jangan lari. Pikullah salibmu, jangan murtad. Pikullah salibmu, jangan takut. Pikullah salibmu, jangan kecut. Karena apa? Karena kehadiran orang Kristen di tengah-tengah dunia ini harus seperti ikan yang di laut. Nang pe 24 jam dihaliangi aik laut nacim dekei alai dakea dekei gabe acim. Harus seperti itu orang Kristen. Walaupun kita katakan kita ini kan hidup di dunia, tetapi kita bukan dari dunia. Makanya dikatakan kita anak-anak Tuhan tidak boleh sama dengan dunia ini. Alai om mara hamwa kadongan ate nagabe pergumulan di tengah-tengah ningulu ni halak Kristen. Lumobima di Indonesia donota gabe hurang diargahon jala hurang dihormati duhita di tengah-tengah ni negara tahun ala hurang boy dope halak Kristen mangulahon tugasna nagabe sira na mangulahon tugasna nagabe panodang nagabe pasu-pasu tuaka
nahu maliangna. Artinya tidak ada keunggulan kita, tidak ada kelebihan kita. Jadi kita menjadi sama dengan agama yang lain. HP satikosna nang peotik hita moloboi do hita lebih unggul naboi taparangehon karakter ni Tuhan Yesus pasti hormatan nado hita, pasti paretokonon nado hita. Kita ingat bagaimana Joseph ketika dia di Mesir. Kita ingat bagaimana Daniel ketika dia di Babel. Kita ingat bagaimana Esther ketika dia di Persia. Alani dipaingot hadane batado hita di minggu sadarion patuduhon pangalaho manang karakter ni Tuhan Yesus. Tunjukkan kualitasmu sebagai anak Tuhan. Kita harus lebih ulet, lebih jujur, lebih produktif, lebih pintar, lebih sabar, lebih gigih, lebih berdisiplin, lebih dapat dipercaya, lebih bertanggung jawab, dan lebih lainnya. Harus itu yang menjadi karakter hidup orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Jangan menjadi orang Kristen yang loyo. Jangan menjadi orang Kristen perbiar. Jangan menjadi orang Kristen yang minder. Disima hita olo songon nanidok ni topik ni minggutta maswada hodiri. Manuhuk silang. Radi kehilangan nikmat-nikmat duniawi. Radi kehilangan hobi-hobi. Songoni nang harta. Asalkan dapat menunjukkan karakter Tuhan Yesus. Di lubahon Yesus 2 tahun tuhita sonari tahaul makasih tahun ini. Bila kita tahu bahwa memang jalan yang akan kita tempuh adalah jalan menderita, kita tidak lagi terkejut. Rangkullah penderitaan itu. Kenapa kita harus rangkul penderitaan itu? Aladidok di 2 Korin 4 ayat 10 itu iya. Kenapa kita harus rangkul penderitaan itu? Didok di 2 Korintus 4 ayat 10 itu. Dan sadia si taunotai martibakon hasangapon si jalota sugut. Jalaidok Yesus di Yohanes 10 ayat 33b. Yohanes 10 ayat 33b. Hapur suhod do jarbarmu di pertibion. Alai pos maroham nunga talu hubain pertibion. Lau songonima nang dihamuaka manami doot inanami ruas ni huriata marhite titing di tonga-tonga ni huriata nakin soso sian uluan ni huriata KIP opu-opurus. Gudang nata perjuakon nuaingon termasuk tu dana pensiun. Sampai 100 miliar alai obar tu laporan ni opu-opurus. Tinggal 30 miliar nai nama. Naik konstitutu pun. Jalaikon berakhir mai di bulan Agustuson. Unangalani 30 miliar nai. Gabedang dapot akan hinirim ni huriata tujuan narion di ngulu ni akan posona molo pensiun pos rohanami dia muakamanami dia kapasu-pasu na pinasahat ni Tuhani tuhita ganuk marsada-sada
Melopi dang apala tabuan waing boido pasangatot tai marhitiakka situata sianomma na sianau amang nasaumma sianau inang boido pasangatot marhitiakka situa lingkungan alanaikon lunasonon ni huriat tai si 30 miliar nai akhir bulan Agustuson pos rohanami adong kepedulian di hari dion ni akamanami dot inanami di natajalo aka pasu-pasu sian Tuhan debata unang mabiar hita alai satia mahita sampai akhir. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami dihoale Tuhan disudedenggan ni basam dot asini roham lumubima marhite sian hatam nama makulingi hami di bagasan minggu sadarion asaradi hami maswadahun diri nami mamursan silang diakah peakah hamaolon namasa di tunga-tunga ningolu nami jala radi hami laho mangihutun Tuhan Yesus Kristus todim todi perbadiai ma Tuhan namargogoihon hami dohot na patauhon hami lau songonima hubuan hami ma tuadupanmu diaka program-program nanaing sihobasan ni huriam tujuluan ni arion pasu-pasu saluh nakanaposom dohot parhobasmu lahu mangula akasi ulaun nanaing si ulaun nami tujuluan ni arion pasu-pasuonmu ma Tuhan saluh na ruas ni huriam diaka ulaun si ganu pari songonima pasu-pasuonmu akka napinikiran ni rohana sida pasu-pasuonmu Tuhan akka ulaun nasida usaha nasida nang tujuluan ni arion pasu-pasuonmu nang akka dongan nami na di bagasan parsahiton dohok na di bagasan akka pemulihan di bagasan obason asa dapot hama malum ni akka parsahitoni ima inanami inang nyonya sintua marpaung borusiaan natakas Tuhan di bagasan pemulihan waingon dung madalani operasi diakatiki nasalpu di tonga-tongani bagasna tabay gogo na mardapot-dapot di nanami pasuang guguna dohot hahi pasonna songonima di nanami nyonya Rosida tapubulon borusiahan natakas dope Tuhan dirawat nuwaingon di rumah sakit Gatot Subroto asiroham Tuhan di pakubasion niaka dokter medis perawat nangaka peralatan pe nadong di rumah sakit pasu-pasonmu gabe habauran ni asini roham dohot holongmu di hajujupang ni hama malum niaka parsahitoni songonima nang diamanami Daniel tapubulun ianakkon ni inanami Rosida tapubulun totong pasu-pasuonmu nang hadirionna molope struk di bagasono bason Tuhan di umur naposo dupe poso rohanami lehononmu hama malum ni parsahitoni di hadirion ni amanami Daniel tapubulun tidak ada yang mustahil bagi Tuhan dalam kehidupan kami ini songonima Tuhan ubuak kami anak nami Gaprilla Sinaga na terpapar COVID jala isolasi mandiri nuaing di tengah-tengah ni bagasna asiroham Tuhan lehon imun yang kuat di bagasan hadirionna pasu-pasuonmu kasih panganon asagba boy muse jupang hama malum ni parsahitoni di anakon nami boy siding COVID-19 sian hadirionna lau songonima Tuhan hubua kami akan nama ulang tahun mulai sian 20 Agustus minggu sadarion 1 tanggal 3 September 2022 songon natar surat di titing ni huriam torop nasida 24 halak sian hodo Tuhan di jalo nasida gajang ni umuri hahi pasoni
lau songoni manang manguduti akka pardalanan ningolu na pinasahat mudope asa sigajang umur nang hadirion nasida pasu-pasuonmu Tuhan. Upasahat kami mangulu nami tuadupanmu marite Yesus Kristus martangyak kami Tuho. Amin. Tapasada maruhatta marid di mahita sian nomor 230 ayat sada laus tapasahat ma 70.
Tatangiyakon ma piliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita. Pali dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na ucus di julum. Pasu-pasu may jalaramuti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku Hosadohot gogoki rodi saluhut artaku Bupasahati tuho nasout sakot kudo Aliyah manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malumo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion anguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Disodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Selamat datang madian akon nami napo sebulung do di donga parhalado nang padita dung sipulanon ibadatan son tu Gijang maka yan akon nami do tamang padita padiangan non laos maruduk mamuse ulaut tadi bagason bason di seksi sejarah pasahaton nami mak nama kubasi minggu sadarion oras mahita saluna Shalom. Tuhan Yesus memberkati.